Namaskara. Today we are at the 8th May HRBR first block, and next to it is a stormwater drain. The history of this canal goes back to the late 1980s, where the BDA had built this when the layout was being formed. Together with the initial residents of Kalyan Nagar, the BDA planted several trees, and we are able to enjoy the beautiful shade and the landscape. The stormwater drain is around 900 meters one way, east and west section. These days, most of the residents use the space for walking and jogging. We all love our 8th May and hope we could maintain this beauty for our children as well. Hi, I'm Chris from 8th Main HRBR layout. Now if you see this Raja Kalve or the stormwater drain, you have two roads going parallelly, stretching right from the service road to the fire station on the other side. To give a brief introduction, this layout was basically planned in the 1980s. We moved in to this area in 1988. And when we came in, there was nothing here. It was just a barren land, no trees, no plants, just the Nala. Anybody asked, where did you stay? We stay next to the Nala. So that's what we used to say. But over a period of time, people started moving in. We have so many residents staying around. Now each of them started planting their own trees, and that's why you see so much of greenery around. And this place has become a hot spot for birds, for various species of birds, for various species of plants. Some are medicinal, some are ornamental. You have coconut trees, you have mango trees, all kind of stuff, and which is very, very favorable for people to choose this spot as a good walking area. If you come in the mornings or in the late evenings, you can see a lot of senior citizens, couples, children walking around the streets, cycling, playing. But one thing is very unfortunate. Children these days do not have a place, a safe place to play. We want to make this place filled with activity, a safe place where children can walk, senior citizens can walk without any fear. We would like to have a jogging track. We would like to have a cycling track. We would probably, if it's feasible, want to cover this drain in certain blocks where we can have a volleyball court or a basketball court for the young teenagers. From the beginning, from the 1980s, most of the projects around this area was the people's initiative. So we hope that this project becomes a grand success. We have a vision. This is going to be a people's initiative. Children are involved, youngsters are involved, senior citizens are involved, engineers are involved, and we would like to involve all of you to be part of it, and let's see and make it a dream project for all of us. Thank you. So I walk my dog around the park, and sometimes I go for a run, and it's a matter of cleanliness. Sometimes the fact that many of them get their dog to defecate in the sides and that's not cleaned up. So that, as well as sometimes when you run, you tend to run into a lot of garbage also. And if it were to be changed, redone the place, Yeah. how would you like to see it? Are there any images that come to your mind? Any kind of place that you've seen? Just maybe neat and a lot of plants around, that's it. Are there any birds here? Do you know? There are quite a lot of animals here. I mean birds. There are quite a variety of birds, as I've noticed, yeah. And what about your friends? Do they come here? Yeah, a lot of my neighbors, everyone walks their dog and they're in and around this place a lot. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಯುಗೇಂದ್ರ ಅಂತ. ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು 15 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ಕಲ್ಯಾಣ ನಗರ ಬಂದು. ನಾನು ಇರೋ ಮನೆ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು HRBR ಲೇಔಟ್ ಫಸ್ಟ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಕಲ್ಯಾಣ ನಗರ. ನಾನಿರೋದು ಇವಾಗ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀನಿ ವೇ ಟು ಸ್ಟೈಲ್ ಸಲೂನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಪಾ 10 ಇಯರ್ಸು. ನಾನು ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋದು ವೇ ಟು ಸ್ಟೈಲ್ ಸಲೂನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಪಾ. ಅದ್ರ ಮುಂದೆನೇ ಇರೋದು ಮೋರಿ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಫಸ್ಟು ಕ್ಲೀನ್ ಇಲ್ಲ, ಅಂದರೆ ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗಲ್ಲಿ ಕ್ಲೀನ್ ಇತ್ತು. ಇವಾಗ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡೋರು ಸರಿಯಾಗಿ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ತುಂಬ ಗಲೀಜು ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಎಲ್ಲಿಂದ ಗಲೀಜು ಬರ್ತಾ ಇದೆ ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಫುಲ್ಲು ಓವರ್ಫ್ಲೋ ಆಗ್ತಿದೆ.
ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿ ಮುಂದೆ ಹೋಗೋಕ್ಕೂ ಆಗಲ್ಲ ಬರೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಆ ಥರ ಓವರ್ಫ್ಲೋಯಿಂಗ್ ಎಲ್ಲ ಆಗ್ತಿದೆ. ಈ ಓವರ್ಫ್ಲೋನ ಏನು ಮಾಡೋದು ನಮಗೂ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ ಅವರು ರೆಡಿ ಮಾಡಿನೂ ಸರಿಯಾಗಿಲ್ಲ. ಅಂದರೆ ನೈಟ್ ಟೈಮಲ್ಲಿ ಜನ ಬಂದರೆ ಓವರ್ಫ್ಲೋ ಆಗಿದ್ರೆ ಓಪನ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಓಪನ್ ಆಗಿರುವಾಗ ಜನ ಯಾರು ಒಳಗಡೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ರೆ ಅದು ಕಷ್ಟ ಅಲ್ವಾ. ಡ್ರೈನೇಜ್ ಇಂದ ಏನಾದ್ರು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಗುತ್ತಾ? ಕಸ್ಟಮರ್ಸ್ ಬರೋದು ಕಡಿಮೆ ಆಗುತ್ತಾ? ಓವರ್ಫ್ಲೋ ಆಗಿದ್ರೆ ಯಾರು ಬರ್ತಾರೆ ಈ ಕಡೆ ಸೈಡು? ಕರೆಕ್ಟ್. ಯಾರು ಬರೋದಿಲ್ಲಲ್ಲ. ಇದು ನಾಲ ಏನು ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ, ಗಲೀಜು ಈ ಥರ ಬರ್ತಾ ಇದೆಲ್ಲ ಫುಲ್ಲು ಮೇಲೇನೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ರೋಡಿನ ಮೇಲೇನೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆಲ್ಲ. ಅದರಿಂದ ದಾರಿನ ಮೇಲೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಈ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಇದು ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಒಳ್ಳೇದಾಗುತ್ತೆ. ಮತ್ತೆ ಇವರು ಮಾಡೋರು ಕ್ಲೀನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಅದು ಮುಚ್ಚಿ ಅದು ಕ್ಲೀನಾಗಿ ಇಟ್ಟಿದ್ರೆ ಇಟ್ಸ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಅಲ್ವಾ, ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇರೋದು. ಓಕೆ, ಏನು ಚೇಂಜಸ್ ಬರಬೇಕು ಅಂತ ಥಿಂಕ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀರಾ? ಚೇಂಜಸ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ನೀಟಾಗಿ ಅದೇ ಇವಾಗ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ವ 6 feet 7 feet ಆ ಥರ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ವ, ಇನ್ನೊಂದು ಚೂರು ಕೆಳಗಡೆ ಹೋಗಿ ಮಾಡಿದರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿರುತ್ತೆ. ಆ ಥರ ಮಾಡೋದು, ವಾಕಿಂಗ್ ಇದು ಮಾಡೋದು ಮೋರಿ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಆ ಥರ ವಾಕಿಂಗ್ ಸ್ಟೇರ್ಸ್ ಮಾಡೋದು, ಒಂದು ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಇದು ಮಾಡೋದು, ಅದೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದರೆ ಒಳ್ಳೇದಾಗಿರುತ್ತೆ ನಮಗೆ. நான் ஷெரீஃப் காடுகநல்லியில் இருக்குது. 20 வருஷம் ஆயிடுச்சு இங்கே ஸ்கூல் டியூட்டி பண்ணிட்டு. ரொம்ப நல்லா இருக்குது. நல்ல ஆளுங்க இருக்காங்க. எனக்கு பார்த்து நல்ல ஆளுன்ட்டு எல்லாரும் சப்போர்ட் பண்ணாங்க. இந்த பசங்களுக்கு நீ தான் பிக்கப் ட்ராப் பண்ணும், வேறு டிரைவர் கொடுத்தாங்க வேணாம் நீங்கள் பண்ணால் பண்ணுங்க இல்லை வேணான்றாங்க. அந்த மாதிரி பண்ணி 20 வருஷமாக போனேன். ஸோ நீங்கள் இங்கே ஃபஸ்ட்டு வந்தப்போ இந்த மோரி எப்படி இருந்துச்சு? அது ஒரு டைமில் ரொம்ப இது இருந்துச்சு கலீஜா. இங்கே 20 வருஷம் முன்னாடியே ரொம்ப இது இருந்துச்சு, நாற்றெல்லாம் வந்துச்சு, ஸ்மெல்லாம் வந்துச்சு. இப்போ கொஞ்சம் ஸ்மெல் இருக்குது. பெஸ்ட்டு இதில் வரும், சம்மரில் ஸ்மெல் வரும். இப்போதைக்கு இல்லை, ஆனால் இங்கெல்லாம் ரொம்ப கலீஜ் இருந்துச்சு. இப்போதைக்கு கொஞ்சம் இந்த வீடு கட்டினாங்க, அப்போ வந்து கொஞ்சம் க்ளீன் பண்ணிக்கிறாங்க. இப்போ கூட இருக்குது, அங்கே கார்பேஜ் இருக்குது, அது கொஞ்சம் க்ளீன் ஆக மாட்டேங்குது. கரெக்ட். அது ஸ்மெல் விட்ட வேற என்னென்ன ப்ராப்ளம்? சில டைம் இந்த தெஃப்ட் அதெல்லாம் நடக்குதுல்ல இங்கே? ரொம்ப கொஞ்சம் கேமராங்க இல்லை, ஸ்ட்ரீட் லைட்ல இல்லை, அது ரொம்ப இல்லை. இப்போ தான் ஏதோ ஒரு வருஷமா ஒரு 6 மாசமா ஒரு கேமரா போட்டுக்கிறாங்க. அது முன்னாடி எதுவுமே இல்லை. இங்கே கேட்க அச்சு போட்டால் கூட கேட்க காலி இல்லை. இந்த இடத்துல என்னென்ன சேஞ்ச் வந்தால் நல்லா இருக்கும்னு உங்களுக்கு ஃபீல் ஆகுது? என்ன சேஞ்ச் பண்ணணும் இந்த இடத்துல, இந்த மோரி சைடு? மோரி இடத்துல கம்ப்ளீட் இது கம்பல்சரி க்ளோஸ் பண்ணிட்டு டைரெக்ட் இங்கே எதுவுமே ஸ்மெல் வராத மாதிரி அது பண்ணும். அது ஏன்னாக்கா நான் இதுக்கிட்ட பார்த்துங்க ராமாயா காலேஜ் கிட்ட ஒன்று க்ளீனாக க்ளோஸ் பண்ணிக்கிறாங்க அங்கே. அது பண்ணிட்டு அந்த மாதிரி பண்ணி விட்டாக்கா ரொம்ப நல்லா இருக்கும். அப்புறம் பண்ணிட்டு இங்கேருந்து ஒரு பார்க் மாதிரி பக்கத்தில் ஒரு பார்க் மாதிரி அது கூட பண்ணிக்கிறாங்க. அது கூட பார்த்தேன் நான். அந்த மாதிரி பண்ணி விட்டாக்கா ரொம்ப நல்லா இருக்கும். பார்க்கறது கூட லேஅவுட் எப்படி இருக்கோ அந்த மாதிரி அந்த ஏரியாவில் பண்ணும். அது ஒரு ஃபெசிலிட்டிஸ் ரொம்ப நல்லா இருக்கும். கரெக்ட். இந்த ஒரு இடம் மட்டும் கொஞ்சம் கலீஜாக இருக்கு ஃபீல் ஆகுது. சரி. உங்கள் இது இப்போது நீங்கள் ஆட்டோ ஓட்டுறீங்க, ஸோ உங்களுக்கு என்ன ஃபெசிலிட்டி மாதிரி இங்கே பண்ணால் நல்லா இருக்கும்னு உங்களுக்கு என்ன தோணுதா? ஃபெசிலிட்டி ஆட்டோ ஸ்டாண்ட் போட்டு ஒரு நல்ல இதோட பண்ணிட்டு போனாக்கா எல்லாரும் ஒரு ஷெல்டர் மாதிரி எல்லாரும் எங்கே கூப்பிட்றாங்க, இங்கே போனால் தான் அது ஒரு மதிப்பு அடிக்கும். கரெக்ட். நாங்கள் ஒரு சேஃப்டியாக ஒரு இது ஆட்டோ ஸ்டாண்ட் போட்டு நல்லா இதெல்லாம் கிளப் கொஞ்சம் க்ளீன் பண்ணி விட்டாக்கா நல்லா இருக்கும். அது எல்லாருக்கும் பார்க்க கூட நல்லா இருக்கும். சரி சூப்பர். ஓகே, தேங்க்ஸ் அங்கிள். ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಪ್ರಕಾಶ್ ಅಂತ ಮೇಡಮ್. ನೀವು ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರೋದು? ನಾವು ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಚಿಕ್ಕ ಬಾನ್ಸ್ವಾಡಿಯಿಂದ ಬರ್ತೀವಿ ಮೇಡಮ್. ಎಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕ ಬಾಣಸ್ವಾಡಿ? ಕಸ್ತೂರಿ ನಗರ ಈ ಕಡೆ ವೈಎಂಬರ್ ಲೇಔಟ್ ಅಲ್ಲಿಂದ ಬರ್ತೀವಿ ಮೇಡಮ್. ಇಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮದು ಎಳ್ನೀರು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಮೇಡಮ್. ಯಾವ್ದಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ? ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಒಂದು 8 ವರ್ಷದಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಮೇಡಮ್. ಸೊ ಏನು ಈ ಜಾಗದ ಬಗ್ಗೆ ನಿಮ್ಮ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಏನಂದರೆ, ಜಾಗದ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ವಾಕಿಂಗು ಬರೋರಿಗೆ ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಏನಂದರೆ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತಾ ಇರೋದು ಇಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಡ್ರೈನೇಜು ಲೇಕೌಟು ಏನೋ, ಆಮೇಲೆ ವೇಸ್ಟ್ ಬ್ಯಾಗ್ಗಳು ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಿಸಾಕೋದು ಇವೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ವಾಕಿಂಗು ನೀವೇನಾರು ಹೊಸ್ದಾಗಿ ಏನಾರು ಆ ಥರ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಒಳಗಡೆ ಎಲ್ಲ ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಇದು ಮಾಡಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಚ್ಛದನ್ನು ಇದು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಸೌಲಭ್ಯ ಬೇಕಾ ಇದರಲ್ಲಿ ನಮಗೇನಿಲ್ಲ ಮೇಡಮ್. ನಾವೆಲ್ಲ ನೀಟಾಗಿ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗೆ ಎಲ್ಲ ಕಸ್ಟಮರ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ನೀಟಾಗಿ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಅಂಗಡಿ ಮುಂದಿಗಳು ಎಲ್ಲ ನೀಟಾಗಿರಬೇಕು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಇದರಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟು ಇದನ್ನು ಇದು ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ನೀವು ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಹಕಾರ ಕೊಡಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ಯಾವ ರೀತಿಲಿ? ಕ್ಲೀನಿಂಗು ಈ ಪಾರ್ಕಲ್ಲಿ ಅದು ಇದು ವೇಸ್ಟ್ ಸಾಮಾನುಗಳು ಅವು ಇವು ಎಸೆದು ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಡೋದು ಇದಕ್ಕೆ. ನಿಮ್ಮ ವೇಸ್ಟ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ತೆಂಗಿನ ಇದು ಎಳ್ನೀರಿದು, ಹೌದು. ಅದರದ್ದು ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಅದೆಲ್ಲ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು BBMP ಅವರು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಎಲ್ಲೂ ನೀವು ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಹಾಕ್ಬಾರ್ದು, ಏನೇ ಇದ್ರೂ ನಮಗೆ ವಿಷಯ ತಿಳಿಸಿದ್ರೆ ನಾವು ಬಂದು ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. My name is Rohit Shetty. I stay in a 8-9 5th Cross, HRBR Lot First Block, behind the Aruna Gas TV showroom.
And the Nala, how close are you to the Rajkalve? Yeah, it is just 30 meters or 20 meters from my home. Okay. So can you talk about what happened? Yeah, when was it and what happened in the flooding? Yeah, it's been like last 10 years I have been experiencing is this. Whenever rain comes for at least 15 to 20 minutes continuously, so the water will be blocked in the Raja Kalve near that narrow point near the service road, and water will be blocked there and it will come reverse to the our road. And all these roads will be flooded with at least 4 to 5 feet of height. Up to this level, the water will come. Okay. So then eventually this water will go inside our garage since we have a basement. Okay. And yours is a low-lying area. It is not really when I compare to the Bangalore city, but yeah, maybe compared to the other houses, it is quite lower. And can you talk about what are the issues when these commercial establishments are around, especially maybe the TVS thing? Yeah. So this TVS is also like they are dumping all the waste from there. If you go and see there, you can see that all the paper and other things. So this will block all the drainage actually system. So that is one of the reason that water will not go into the Raja Kalve from these roads. So when the heavy rains comes, so because it is not going through, we don't have a proper drainage system, so all the water will be clogged here and it will reverse back. And what about if you can talk about the test, they do the testing of the vehicles. That is one more nuisance actually. So since this road is very straight and there is no cross road or passage, so what happens, all the test rides from the CVS Bullet showroom or the Kia or the Arunagiri TVS showroom, so people will take it for a test ride and they will go in the very high speed just to check the speed of the vehicle. That is causing a lot of problem for the residents here. So because kids are playing on the road and old people are walking here, that has to be stopped either by warning them or creating some of the humps on the road with the 200 meter distance. Where are we? We are in 8th East Main, 5th across near the service road, ring road. And I see that the challenges with this is the water hole comes from the first block, and also you can see that from the second block also this drainage is connected to here, or the stormwater drain is connected to here. But the very narrow passage is there to go. The water will be clogged here because when the rain comes, lot of garbage will come and collect here. So that is the reason water will be stored and it will reverse back to our area. So I think one of the thing is after this high flyover is created only, I think it has started clogging the water here. So I think they have to make something, make it bigger to have the clean passage of the water. I am from Chandrasekhar, madam. I am residing from this layout since 33 years. And do you use this place? How do you use this? Walk around morning 4:30. I start my walk. Up to 5:36 I walk out to the layout. How long have you been coming here? I am from 33 years. I'll be being roaming about in this layout. Okay. And what is the change that you've seen? First when we came, we used to see snakes. This one, everything. But now also the snakes are running over. But it's good, isn't it? If Yeah, snakes are there? because snakes do not harm us. If we are going to harm the snake, then only it will harm us. So can you tell me what kind of improvements you'd like to see in this area? I want to see that all the drainage, because if rain comes, everything water will be like fountain. From there to here, all the chambers will be open, and 1 feet of water runs on this road. From 7 o'clock yesterday it started, up to 10:30 the water did not get low. But if aged person, they cannot walk on this road. Link the rainwater to drainage. It is not a healthy this one. Where is that link? See, now they have dug that this one, no. In this gas also one person, senior citizen fall. I only took the help of the some person, and we pulled and we left him to home. So besides the drainage, any other improvement you'd like to see? Some students, they go on racing and rash driving. That should be controlled. आपका नाम बताइए. मेरा नाम अफसर, मैं 8 साल से आ रहा हूँ मैडम. फ्रूट का व्यापार बिजनेस करता है. तो आपका घर कहाँ से आते हैं? दूर है? मैं घर हजबिहार से आता हूँ मैडम, हजबिहार लेवट. तो ये जगह का क्या
अभिप्राय है आपके, मतलब क्या लगता है कैसा है? जगह मेरे को बिल्टअप अच्छा है, लेकिन इधर से आदमी लोग तंत्र करता है, डालने के लिए देते नहीं, कचरा वगैरह पूरा डालते हैं इधर, मेरे को बहुत डिस्टर्ब करता है इधर। अच्छा, कैसे डिस्टर्ब करते हैं? वही दुकान मत डालो, थोड़ा अंदर पे लियो, रोड पे टर्निंग क्रॉस पे डाल रहे हैं। हम 8 साल से है, अभी दूसरा आदमी नया आदमी आके उठाओ बोलते हैं, हम डालना कर को बोलते हैं। तो नहीं, हम सवेरे आके पूरा झाड़ू लगाते हैं, पानी छीनकते हैं, पूरा साफ की पूरा 60 साल से करते हैं। अभी इधर का लोग क्या बोलते हैं, तुम उठाओ, हम दूसरा दुकान लगाते हैं बोलते हैं। तो अगर हम ये थोड़ा चेंज करेंगे और बदलाव लेके आएंगे, तो आप क्या चाहेंगे? कुछ आपके लिए स्पेशल जगह बनाएं, क्या चाहेंगे? वही मैडम, अब मेरे लिए थोड़ा सेफ्टी करके जगह बना के दे दिया तो बहुत आपका धन्यवाद है मैडम। कैसे जगह? वही ऐसा एक नॉर्मल जगह रोड पे ही बैठने के लिए एक बना के दे दो।